Kebutuhan banyu barasih kembali menjadi perhatian warga Banjarmasin. Dalam kegiatan reses anggota DPRD, warga menyampaikan aspirasi terkait distribusi banyu nang wahini mulai menunjukkan perbaikan. Kegiatan reses masa sidang 1 tahun 2026 nang digelar anggota DPRD Banjarmasin matan fraksi PKB Zainal Hakim berlangsung di kawasan Jalan Padat Karya, Komplek Herlina Perkasa, Blok Kruing Raya, nomor 54, RT 64, RW 4, Kelurahan Sungai Andai, Kecamatan Banjarmasin Utara, jelang tengah hari Ahad, 5 April 2026. Dalam dialog bersama warga, persoalan layanan banyu barasih menjadi salah satu aspirasi utama nang disampaikan warga. Anggota DPRD Banjarmasin Zainal Hakim wayah ditakoni usai reses memadahakan, aspirasi banyu barasih ini langsung ditindaklanjuti. Perwakilan PT Banyu Minum Bandarmasih nang turut hadir dalam kegiatan menyampaikan, wahini telah terjadi peningkatan layanan banyu barasih di wilayah Sungai Andai. Zainal Hakim menyatakan sejumlah program jangka pendek hingga jangka panjang jua telah disiapkan PTHM gasan memastikan distribusi banyu semakin merata. Perbaikan layanan ini mulai dirasakan warga. Sebagian warga wahini kada lagi bergantung pada mesin pompa gasan mendapatkan banyu barasih. Sudah ada kemajuan yang cukup baik dan tadi juga disampaikan oleh pihak PTHM bahwa mereka menyampaikan program jangka pendek, jangka menengah, dan jangka ke depannya untuk melayani warga di seputaran wilayah Sungai Andai ini, dan mudah-mudahan ke depan tidak ada lagi, apa namanya, air yang macet di wilayah sini. Dan sampai dengan hari ini, alhamdulillah, sudah ada kemajuan yang signifikan. Warga kami di sini sudah mendapatkan layanan air bersih yang, apa namanya, tidak lagi menggunakan mesin. Zainal Hakim berharap melalui kegiatan reses ini, komunikasi antar warga, pemerintah, wan penyedia layanan dapat terus terjalin, sehingga kebutuhan dasar nang kaya banyu barasih dapat terpenuhi secara optimal. Banjarmasin. Maju.